Уызӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Кавказы интеллектуалон ерысты ӕртыккаг Олимпиадӕйы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодта Сергей Меняйло. Мадзал ныр ӕртынӕм хатт арӕзт цӕуы фонд «Кредознание-йы хъӕппӕрисӕй бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Минталайы абон ныссагътой Балтайы экологон мадзал арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сад памяти-йы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ныссадздзысты 5000 бӕласы. Урокты куыд ирон уырыссаг модель, афтӕ ацы ахуыргӕнджытӕ дӕр ирон ӕвзаг парахат кӕнынц, сывӕллӕттимӕ иронау дзурынц. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнын скъолаты ахӕм фадат дӕтты полилингвалон ахуырады системӕ. Ныридӕгӕн ӕй ӕххӕст кӕнынц республикӕйы автоскъолайы программӕйы пайдайы тыххӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта интеллектуалон ныхмӕлӕудты Цӕгат Кавказы ӕртыккаг Олимпиадӕ «Кредо знания-йы финалистты. Мадзаларазджытӕ ахуырадӕн ӕххуысы фонд «Кредо знания» ӕркаст сарӕзтой ныр ӕртындӕсӕм хатт. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты 40 ахуырдзау, скъоладзау. Фӕсивӕд сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой фондз предметӕй физикӕ, математикӕ, хими, биологи ӕмӕ информатикӕйӕ. Уӕлахиздзаутӕ систы ӕппӕт предметтӕй дӕр фылдӕр баллтӕ чи райста, уыдон. Фыццаг бынат бацахста Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы командӕ. Уӕлахиздзаутӕ райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы сертификаттӕ. У вас возможностей очень много. И мы все, дел, все делаем для того, чтобы у вас появились эти возможности. Да, осталось только одно – вам самим захотеть. А то, что вот в таких олимпиадах, турнирах участвуют неравнодушные, это очень классно. Если вы будете всегда неравнодушными, всегда чего-то хотеть или хотеть что-то сделать, вы всегда будете на голову выше тех, да, которые этого не делают. Вам всегда будет интересно. Мне очень понравилось. Олимпиада была ну, нелегкой. Я, честно, даже не думал, что займу первое место. Я думал, это будет мой друг-товарищ. Но вот так получилось. Подобные мероприятия, во-первых, помогают привить как-то ну, молодежи желание к науке. И на самом деле после победы остается вот этот вкус и хочется продолжать. Премьер Дзанайты Барис архайдта Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады ӕмбырды ныхас дзы цыд Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзтыл. Амыдта дзуапдӕттӕг министры хӕдивӕг Сергей Назаров видеоконференцийы руаджы бастдзинад уыд федералон ӕмӕ регионалон хицауады органты уӕнгтимӕ. Регионы социалон-экономикон райрӕзты хыгъды ис 112 мадзалы, се хсӕн 49 пункты Беслӕны генералон планы фӕлгӕты, 45 та горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты. Уыдоны хыгъды сты, кӕронмӕ кӕй сӕххӕст кодтой, ахӕм 40 объекты дӕр Октябрьская поликлиникӕ, Беслӕны стадион «Пищевик», Ногиры скъола, Алагиры культурӕйы хӕдзар «Комсомолец», республикӕйы коммуналон инфраструктурӕйы объекттӕ ӕмӕ Беслӕны фӕндаггон хызӕгты объекттӕ. Вице-премьер Фыццаг вице-премьер Ӕгъуызарты Мурат архайдта Кавказаг инвестицион форум цӕттӕ кӕныны ӕмӕ аразыны цӕттӕгӕнӕн комитеты ӕмбырды. Видеоконференцийы хуызы ӕмбырд амыдта бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Ацы аз форум ацӕудзӕн Цӕцӕны сӕйраг горӕт Грознайы. Уымӕй уӕлдай мадзалӕн фыццаг хатт уыдзӕн форумы статус, фӕуӕрӕхдӕр ын кӕндзысты йӕ тематикӕ дӕр. Сесситы алыхуызон дӕсныйады ӕвдисӕг ахуыртӕ сӕйраг нысан Цӕгат Кавказы инвестицион гӕнӕнтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Регионы социалон-экономикон райрӕзтыл бакусын сӕйраг темӕ Большой Кавказ от моря до моря. Цӕгат Ирыстоны стенд равдисдзӕн нӕ республикӕйы алыхуызон адӕмыхӕттыты ӕфсымӕрон цард, нӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ. Ӕгас Уӕрӕсейы райдыдта Сад памяти, зӕгъгӕ, ӕрвылазон акци. Хъӕддыхӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ мадзал традицион кӕй ссис. Дон авд милуан бӕласы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл нысаддзысты нӕ бӕстӕйы алы рӕтты. Абон мингай талатӕ саив кодтой Балтайы зӕххытӕ, ӕмткӕй Цӕгат Ирыстоны нысаддзысты фӕндзай мин бӕласы, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Арӕхстгай дзыхъхъ скъахын, тала ныссадзын ӕмӕ йӕ донӕй бафсадын. Фарастаздзыд Алания абон фыццаг хатт ныссагъта бӕлас. Чызг зӕрдӕ бавӕрдта, тала фӕхӕцыд ӕви нӕ, уый фенынмӕ ӕнӕмӕнг йӕ мадимӕ кӕй ӕрбацӕудзӕн. Мы с мамой приехали, чтобы посадить дерево, о памяти наших героев. Я запомнила свое дерево и надеюсь, что через время оно вырастет большим и красивым. Бархионтӕ, ветерантӕ, батальон «Шторм Осетии» ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ алы ведомствоты кусджытӕ. Ацы бынаты сӕмбырд сты сӕ хистӕрты чи нымайы, хӕстон цаутӕ чи хъуыды кӕны, уыдон. Радон акцийы хуымӕтӕг архайдыл ӕй нӕ нымайынц. Ацы аив бынаты хӕхты бынмӕ сырӕздзысты сырх тулдз бӕлӕстӕ. Хӕстон цауты ӕвдисӕн, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Пагӕты Алыксандр акцийы архайджытӕн радзырдта йӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй. Уыимӕ 98-аздзыд кадджын хистӕр бӕласы тала дӕр ныссагъта. Это важно для всех жителей нашего, нашей республики. Пусть позже, позже, через несколько лет, когда зацветут эти деревья, пусть придут и отдохнут здесь, на этом великолепном пейзаже. Акци арӕзт у алы ветераны, ӕфсӕддоны ӕмӕ хъайтары номыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз республикӕйы ныссадздзысты алы хуызтӕ фӕндзай мин талайӕ фылдӕр. Абон Ирыстон архайы сад памяти кӕй хонынц, уыцы акцийы. Ацы хъуыддаг ахсджиаг хъуыддаг у нӕ кӕстӕрты дӕр. Абон скодтам ардӕм хайад исынц акцийы абон сажынц бӕлӕстӕ, цӕмӕй Фыдыбӕстӕ хӕсты чи фӕхъуыди, уыдон ма куы рох кӕнӕм. Акци «Сад памяти» фӕцӕуы ӕрвылаз. Национ проект «Экологи», федералон проект «Сохранение лесов» федералон проекты фӕлгӕты егъау ӕппӕтадӕмон мадзал. Снысан ӕй кодтой, Дзӕуджыхъӕу немыцаг фашисттӕй куы суӕгъд кодтой, уыцы цауӕн. Абон цы бӕлӕстӕ сагъд ӕрцыдысты, уыдонӕй алкӕцы дӕр у удгас цыртдзӕвӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕртын скъолайы рауагъдонтӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдонӕн абон ахуыргӕнӕндоны байгом кодтой мемориалон фӕйнӕджытӕ. Алыккаты Хъӕстуаты Георгий ӕмӕ Ӕлборты Шалва фарон фӕмард сты. Номарӕн мадзалы архайдтой ӕфсӕддонты хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕмкъласонтӕ. Минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой ӕдзард лӕппуты рухс нӕмттӕ. Хъӕстуаты Георгийыл цы дыууын фондз азы уыд тынг цымыдис ӕмӕ цӕрдӕг лӕппу. Хорз ахуыр кодта, зӕгъынц йӕ ахуыргӕнджытӕ. Мобилизацигонд ӕрцыд 2000 дыккӕгӕм азы октябры. Йӕ ӕхсардзинады тыххӕй хорзӕхгонд у хӕрзиуджытӕй, се хсӕн Ирыстоны намысы майдан дӕр. Георгий фӕмард тохы быдыры президенты указмӕ гӕсгӕ йӕ ӕхсардзинады тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд хъӕбатырдзинады орденӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Ӕлборты Шалва ӕфсӕддон цауты ветеран Жуковы ӕмӕ ӕфсӕддон сгуыхтдзинӕдты майданты кавалер хъӕбатырӕй фӕмард Донецкы Адӕмон Республикӕйы горӕт Авдеевкӕйы цы тох цыд, уым. Скъолайы рауагъдонты хъӕбатыр ӕфсӕддонты нӕмттӕ рох нӕ уыдзысты, чи сӕ зыдта, уыдонӕй. Абоны бон ацы хъуыддӕгтӕ кӕй скодтам, уый алкӕмӕн дӕр у тынг ӕхсызгон. Алчидӕр йӕхи банкъардта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы фарсмӕ кӕй уыдзӕни алхатт дӕр ӕвӕрд. Ӕгъдауджын, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕхсарджын сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ма фӕмард Руслан Ращепкин дӕр. Сидзӕрӕй баззадысты фондз ӕнахъом сывӕллоны. Хъӕбатыры бинонтимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Все равно не верится. Вообще никак не верится. Не могу так нас оставить. Марта Рощепкинайы ныр дӕр нӕма уырны, йӕ сӕры хицау кӕй нал ис, уый. Ӕппыныдзух кӕсы сӕ иумӕйаг къамтӕм. Хӕдзары къуымты йӕ агуры, ам алы дзаумайыл дӕр йӕ къухы фӕд ис. Раст цыма ныртӕккӕ ногӕй хӕдзары къӕсӕрӕй ӕрбахиздзӕн, афтӕ. Ӕнӕфыдӕй баззадысты фондз сывӕллоны. Ӕппӕты кӕстӕрыл ӕртӕ мӕй дӕр нӕ цыд, сӕ уарзон фыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ куы ацыд, уӕд. Бинонтӕ Русланы бӕргӕ нӕ уагътой, фӕлӕ сын ныллӕууын не сразы. Я говорю, Бетя, может, ты, говорю, я Бетелом его назвала. Я говорю, может, не поедешь, останься хоть хотя бы зимой там. Ну, напиши, что вот пятеро детей, жена не справляется. Я говорю, зиму хотя бы побудь дома. Так, говорю, же можно? Он говорит, так посмотрел на меня, странно. Нет, нельзя. Ӕгъдауыл хӕст, рӕстдзинад уарзаг ӕмӕ хӕларзӕрдӕ уыцы миниуджыты тыххӕй уыд уарзон йӕ алыварс цы адӕм уыд, уыдонӕн. Искӕй рис чи ӕмбӕрста, кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыд баххуыс кӕнынмӕ. У него даже вот не было таких друзей. Вот, вот это вот самый его близкий друг. Такого даже для него были все одинаковые. Он всех любил одинаково. Фӕзминаг, хиуылхӕцт, алы хъуыддаджы дӕр бӕрнон ӕмӕ ӕцӕг патриот, фидарӕй йӕ зыдта, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын йӕ сӕйраг хӕс кӕй у, уый. Руслан службӕ куы фӕци, уӕд сфӕнд кодта йӕ цард ӕфсӕддон хъуыддагимӕ сбӕттын. Уыд сӕрмагонд нысанимӕ ӕфсӕдты рӕнхъыты. Уӕрӕсейы интерестӕ Украинӕйы хъахъхъӕдта 2014 азы дӕр. 2012 дыккӕгӕм азы февралы ӕрвыст ӕрцыд хуымӕтӕг командировкӕмӕ. Йӕ балц афтӕ дӕргъвӕтин уыдзӕн, уый ӕнхъӕл чи уыд, уӕд. И 24 февраля он позвонил и говорит, типа, за меня не переживайте, все будет нормально. И получается, после этого он не выходил на связь больше 11 дней. И мы, ну, естественно, все были в шоке. Ну, чтобы ну, в течение такого долгого времени он не выходил на связь, это для всех был прям вот шок. И потом так получилось, он у женщины какой-то взял телефон и просто позвонил, сказал, типа, я живой, все нормально. Ну и тогда мы даже, ну, не могли подумать, что там будет все вот, ну, настолько серьезно. Тохы быдыры цауты тыххӕй йӕ бинонтӕн никуы дзырдта, нӕ йӕ фӕндыд, цӕмӕй сӕ зӕрдӕтӕ хсайой. Телефонӕй дзургӕйӕ уыд хъӕлдзӕг, фидӕнмӕ нысӕнттӕ ӕвӕрдта. Архайдта уӕззау ныхмӕлӕудты, ныппырх кодта знаджы дӕсгай дронтӕ. Он сам на нем обучился, сам вот Никто его никогда не учил, ему было это интересно, он именно хотел сам, он сам научился, и ну, его заметили, и как бы, ну, и он стал лучшим в своем деле. Йӕ сывӕллӕттимӕ уыд карз, фӕлӕ рӕстаг. Йӕ бинойнаг ӕмӕ ныййарджытӕн ныфс цыдис ыл ӕрмӕст ӕртын азы. Руслан Рощепкин фӕмард радон сӕрмагонд хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Хорзӕхгонд ӕрцыд лӕгдзинады орден ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй майданӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Был просто шок для всех. Как, как-то думала я, ну, за то, что может Руси погибнуть, никогда мысли такой не было. Кто угодно, за кого угодно только не могла подумать, но только не за Русика. Руслан куы нал ис, уӕд ӕй рацыд афӕдзӕрдӕг, фӕлӕ бинонты рис нӕма фӕкъаддӕр. Фидӕнмӕ йӕм бирӕ фӕндтӕ уыд, йе стырдӕр бӕллиц хӕдзар саразын. Йӕ фыртты уыдта Ирыстонӕн фӕзминаг кӕстӕртӕй ӕмӕ сын бантысӕд. Сӕ фыды ном ӕмӕ кад царды хӕссӕнт. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Мӕскуыйаг корпораци МСП банкы минӕвӕрттӕ, специалисттӕ фембӕлдысты нӕ республикӕйы амалхъом адӕмимӕ, радзырдтой сын ӕххуысы фӕрӕзты тыххӕй, сӕ бон цы льготӕтӕ ӕмӕ кредиттӕй спайда кӕнын у, уыимӕ сӕ базонгӕ кодтой. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас цыд бизнесы райрӕзты гӕнӕнтыл ӕмӕ ӕмгуыстадыл. Ахӕм мадзал центр «Мой бизнес»-ы ныр дыккаг хатт сарӕзтой компанимӕ ивгъуыд аз дӕр уыд Цӕгат Ирыстоны. Был разговор и у главы республики, были намечены те приоритетные направления, которым стоит уделять особое внимание, помимо традиционных туризм, сельское хозяйство. Мы говорили о промышленности, мы говорили о высокотехнологичных отраслях, тем более, что в инструментарии корпорации банка есть, например, такая уникальная программа поддержки, как льготное кредитование под 3%. Ахуырады полилингвалон моделӕй ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц республикӕйы автоскъолайы. Райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ предметтӕ уыцы иу рӕстӕг ахуыр кӕнынц дыууӕ взагыл уырыссаг ӕмӕ ирон. Специалисттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй ахӕм методикӕйы пайдакӕнынад дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ирон ӕвзаджы рӕзтӕн. Ӕрвылаз ахуыргӕнджытӕ сӕ куыстӕн скӕнынц хатдзӕгтӕ. Поликультурон ахуырады полилингвалон моделы фӕдыл семинар ацыд цыппӕрӕм гимназы. Уырыссаг ӕвзаг алфамбылай зонынад ӕмӕ нывкӕнынады урокты ныхас кодтой куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзӕгтыл. Куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой ирон ӕвзаджы рӕзты центры специалисттӕ. Ныртӕккӕ уыдон архайынц полилингвалон къордтӕн чингуытӕ сног кӕныныл. Мӕн афтӕ зӕгъын фӕнды, что фарон уже иу кълас рауагътам ацы программӕйы, кӕцы ахуыр кодта. Нӕ зӕгъдзынӕн, что иронау базыдтой иуылдӕр, фӕлӕ кӕд дзурын нӕма арӕхсынц афтӕ хорз, уӕддӕр ӕмбарын уӕддӕр хуыздӕр райдыдтой. Мах архайӕм, дарддӕр архайӕм иннӕ кълӕсты хуыздӕр кӕд уа нӕ куыст, фылдӕр кӕд ӕмбарой, дзурой сывӕллӕттӕ уӕддӕр. Нӕ семинартӕ фӕкӕнӕм, нӕ, цӕмӕй нӕ куыстӕн кӕрон скӕнӕм, кӕронбӕттӕн скӕнӕм ӕмӕ нӕ чи цы кусы, уый кӕрӕдзийӕн равдисӕм уыцы нысанимӕ. Фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ тынг архайынц, цӕмӕй ирон ӕвзаг парахат кӕной еуыл. Ерма мӕн цы зӕгъын фӕнды, ӕнӕхъӕн республикӕйы райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕй афтӕ куы кусиккой, мӕнӕ адон куыд кусынц, афтӕ, ома иронау дӕр дзурынц, уырыссагау дӕр, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр ирӕттӕ сты, нӕ? Мӕн ӕппындӕр ницы хъыгдары, цӕмӕй иронау дзурой сывӕллӕттӕм, мӕнӕ улӕфты рӕстӕджы дӕр, урокты уырыссаг ӕвзаг ӕрдӕбон нӕм уырыссаг ӕвзаджы урок уыдис, мӕ уым ахуыргӕнӕг уырыссагау цы темӕ амыдта, нӕ, уый сын иронау сӕ зӕрдыл лӕууын кодта. Салам дӕр куы бацыдыстӕм, уӕд нын иронау радтой. Ома, улӕфты рӕстӕг дӕр иронау скодтой. Ома, цы зӕгъынмӕ хъавын, иууылдӕр ёй куы мбариккой ёцы хӕс, алы адӕймагыл дӕр ӕвӕрд кӕй ёцы хӕс, афтид полилингвалон къордты чи кусы, уыдоныл нӕ, фӕлӕ се ппӕтыл дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыддӕгтӕ хуыздӕр цӕуиккой. Дзӕуджыхъӕумӕ авторон программӕйы мӕсыд уырыссаг уӕрӕсейаг актер Максим Аверин «Научи меня жить» у хъуыстгонд моноспектакль «Все начинается с любви» дыккаг хай. Уый федтой 400 000 адӕймаджы бӕстӕйы 212 горӕты ӕмӕ дунейы дыууын бӕстӕйы. Спектаклы цымыдисдзинад уый у, ӕмӕ йӕ алы равдыст дӕр актер чысыл аивы бахӕссы йӕм ногдзинӕдтӕ. Фыццаг минуттӕй Максим Аверин театрдзауты размӕ рацӕуы ногӕй ногмӕ сурӕтты. Аивадуарзджытӕ та йыл сӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй. Сценӕйӕ зӕлдысты ӕмдзӕвгӕтӕ, прозӕ, советон ӕмӕ уырыссаг композиторты зарджытӕ. Аивадуарзджыты зӕрдӕ актер кӕй балхӕдта, уый дызӕрдыггаг нӕу. Мы с мамой выбрали Махӕн мӕ мадимӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Максим Аверины сфӕлдыстад. Йӕхи йын фыццаг хатт федтам. Уый тыххӕй нӕ тынг фӕндыд ардӕм ӕрбацӕуын. Ацы спектакль зындгонд у ӕгас дунейы. Во-первых, радует Фыццаджыдӕр тынг ӕхсызгон у, бирӕ сылгоймӕгтӕ кӕй ӕрбацыд ардӕм, уый. Уӕвгӕ та нӕ театралон цард тынг парахат у, ӕмӕ йӕ кӕд арӕхдӕр кинонывты фенӕн вӕййы актеры, уӕд абон та йӕхи равдисдзӕн куыд театралон актер, ӕмӕ уый тынг цымыдисаг у. Для меня это уже места любимые, воспетые Лермонтовым, поэтому я здесь с огромной радостью вновь. И особенно вот в это время года, когда природа начинает рассыпаться, она начинает цвести, все это просто чудо какое-то. Для меня это радость. И почему этот спектакль? Ну, потому что здесь, видимо, есть мой зритель, который, которого я жду, с которым я жду встречи. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.